Регионса бокс федерация Брянск обласьтӧ нуис гуманитарнӧй кыптас, тайӧ спальник да шоныд кӧлуй. Ыстісны землякъяслы чолӧмъяс, донъялісны служитӧм. Паськыдджыка водзӧ мунысь репортажын. Ыджыд мешӧкъясын спальник да шоныд паськӧм, мый и корисны миян боечьяс. Матысмӧ тӧв, колӧ шонтысьны, отсаліс бокс федерация. Сейчас, как и всегда, немаловажно помогать, особенно в преддверии зимы. Ӧні тайӧ отсӧгыс зэв тӧдчана, ӧд регыд тӧв, шоныд паськӧм ёна колӧ. Передӧвӧйын зонъяс радпырысь паныдалісны, сёрнитыштім, юасим, тӧдмалім, кыдз служитчӧ налы. Регионса федерацияӧн веськӧдлысь Владимир Никитин ачыс нуис гуманитарнӧй груз, а чукӧртӧмыс артмис юралысь Владимир Уйба отсӧгӧн. Мы и впредь собираемся поддерживать СВО дальше. Ми и водзӧ кутам отсавны спецоперацияӧ пырӧдчысьяслы. Ёна виччысям вермӧм, мед нин ставыс тайӧ помасяс. Победа матысмӧ, зонъяс таӧ эскӧны. Федерация бокса Республики Коми совместно с НКО «Спот» активно поддерживают специальную военную операцию. Зонъяскӧд ми воӧдчим передӧвӧй дорӧдз, аддзылім Мариуполь, Мелитополь, Бердянск, Севастополь, волім спорт шӧринӧ и веськалім ВСУ-лӧн лыйлӧм улӧ. Кор найӧ дронъясӧн атакуйтісны флот, ми аддзылім ас синъясын, кыдзи найӧ миянкӧд воюйтӧны. Отсӧгыс колӧ и боечьяслы, и прӧст олысьяслы миян выль регионъясын. Бокс федерация нуӧдӧ тайӧ туйвизьын ыджыд удж. Со миян олимпиец Владимир Никитин Ровенькиын нуӧдіс мастер-класс том боксёръяслы, а козин пыдди вайис аскӧдыс выль ринг да экипировка. Карын веськӧдлысь Андрей Рубанцов аттьӧаліс став республикаӧс татшӧм отсӧгысь. У нас идёт возрождение спорта. Спорт миян сӧвмыны кутіс тыр ӧдӧн. Республикакӧд вӧчам татшӧм бур воськовъяс. Водзын татчӧ воліс Владимир Викторович. Ставсӧ ачыс видзӧдаліс, а ӧні со спортзал ставнас выльмӧ. Ёртасьӧм та вылын, дерт, оз помась. Декабрын бокс федерация мӧвпалӧ нуӧдны Юралысьлысь кубок. Турнир вылӧ корасны и выль регионъясысь том спортсменъясӧс. Татьяна Супряткина, Алексей Корчма, Олег Юшков, «Юрган» телеканал.